Ukoresha n'ubumenyi, ukoresha n'ukuri, ukoresha no gushyira ibintu mu buryo, ukoresha no kudahinduka cyangwa ngo uhindure ibyo mwavuganye. Nibyo tugiye kuyaga. Urukundo Jean Pierre. Hari abahungu benshi baja mu bakobwa kubera imvo nyinshi, hari abakobwa baja kuraba abahungu kubera imvo nyinshi, ariko muri ibyo byose iyo imvo nyamukuru ari ukubaka, iyo imvo nyamukuru ari gukora urugo rurimwo abana, rurimwo urukundo, rurimwo ibikorwa, hari ibintu utegerezwa gukora. Nyumviriza rero nkubwire ingene bigenda mu gihe wifuza yuko ibintu bizoja mu kuri no mu munezero. Iyo umuhungu agiye kurondera umwigeme, amubwira amajambo asosa, amusaba yuko amukunda, mugabo akamwemera yuko nawe azomuha ibyo afise. Hari n'igihe rero ataba abifise. Uko rero mu rukundo aho nta kuri kuba kurimwo. Umukobwa ageze mu rugo, bya bintu byose yemerewe agasanga ntabihari. Haba ibintu bibiri: arabyemera akaba mu gahinda, cyangwa akavuga ati ibi bintu ntabyo nosabira ko, akabona gukinjura, urugo rukaba rurasambutse, cyangwa naho rwabaho rukabaho mu mubabaro. Wa muhungu rero ugenda kurondera umwigeme umwemerera ibidashoboka, gezaho vugisha ukuri. Mugiye hamwe muri babiri, muba mubaye imitwe ibiri, amaboko ane, amaguru ane, mushobora gushika ku kintu cyose mushatse. Wa mukobwa nawe, iyo uriko urabwira umuhungu yuko ategerezwa kukwitaho, ategerezwa kukwereka ibidashoboka, uba uriko uramutuma bimugora, nawe aca arondera uburyo bwo kukubesha. Mukobwa rero, mwereke yuko muri kumwe ibintu byose bishoboka, ko ejo ari undi munsi, kandi niba waraba ubwo butunzi afise uno munsi, ejo bushobora kuba budahari. None bizoca bigenda gute? Ariko mubironde, mukabironderera hamwe, mumenya n'ingene mubigumiza hafi yanyu. Rero ntugasabe umuhungu ko akwereka ibyo adafise, cyangwa ko akubwira ibyo adafise, cyangwa ko aja kwiyahura, cyangwa kwiba, cyangwa gukora ayandi makosa kugira gushimishe. Ukoresha n'ubumenyi, ukoresha n'ukuri, ukoresha no gushyira ibintu mu ngiro, ukoresha no kudahinduka cyangwa uhindure, kandi ukamenya iki nkubwira ubwa nyuma ni nacyo gikomeye. Burya urugo ni batatu: ni wewe n'uwo mwubakanye n'Imana yawe yonsa. Abasigaye n'abashitsi, n'inshuti, n'abagenzi bakwifuriza ibyiza, mugabo wewe n'umufasha wawe n'Imana mushoboye byinshi. Ariko no gukura amaboko mu mpuzu, ntimube nka ba bandi ngo ndindira icyo Imana ikora, ndindira icyo Imana ikora, urashira ko nanjye ndabifise uruhara, nawe ubifise uruhara. Nuko rero ya Rukundo Jean Pierre na Limo TV, naho utaha.